Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Te hpehꞈ ve k'o tehꞈ nawˬ k'oˆ ve laˇ? Yonˍ ve chaw hui awˬ pon awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ hpehꞈ ve htawˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ ve pa haˉ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hto piˇ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve, dawˇ law taˍ ve dawˇ law kuiˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˉ leh g'a peuˬ ve hk'e, yonˍ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la chehˇ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hto piˇ leh lawˬ hkawˉ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ, ga laˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, gu teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ.